Kabale. Abaruga omu rurembo rwa Kabale mwemerere tubakiire. Abantu abaingi baruga Kampala. Abaruga Kampala mwemerere tubakiire. Mbwenu twatunga omugisha muhango ogw'okuba n'omureeberezi waitu the Right Reverend Gad Akanjuna kandi n'omukazi we baija aha mukoro ogu okuhuumuza eka kandi muramanya ngu tibakiraga kuburaho. Twenda kwakiira omureeberezi waitu. Naaza kumushaba abase. Kandi ku arimpa omwanya omu iguru, ahabw'esaasi n'embabazi ze, okumureeba maisho na maisho, ekyo kiryanshemeza munonga. Obu ndyaba nshemereirwe, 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 okumureeba ndi omu maisho ge, ekyo kiryanshemeza. Mwakiire Archdeacon wa Kakyerere, mumwakiize engaro, tihaine owamwakiira, n'omukazi we Anna. Mwena nk'oku Archdeacon yaagamba, nimwija kwakiirwa omu bukuru bwanyu, kwonka nitwenda kusiima ba MC abeebembeire ogu mukoro. Nitubasiima munonga ahabw'okwehayo kukora omurimo ogu. Munkirize twakiire ab'eby'obutegyeki aba kunu, ku turaabe twine area MPs bemerere na ntakabareebire, kandi omu harimu n'abarikugira ngu nibenda kwija ebiro byafunzire, kwonka orikugira ati niinyenda niinyenda kwija Okuronda akaruuru n'okukira munonga aka ak'ebiri 16 mwemerere abari aha. Nitubakiira n'okushemererwa kuhango. Abandi omu bitongore byanyu nitubakiira kwonka aha nitwenda kwakiira Deputy Speaker nk'oku Prossy waawe agambire, munywani w'omuntu amukunda ebiro byona. Deputy Speaker w'eishengyero ryaitu mukuru Tayebwa n'omukazi waawe mwemerere tubakiire omu kitiinisa kyanyu. King Caesar. Tukwakire omu kitiinisa kyawe nootujwekyera haingi nka Kigezi eya kare. Ngambirira mugyenzi waawe oti ekanisa yaakwakiira. Mbwenu baaba batagamba eiziina ryawe otaafayo. Wakwakiira. Turi aha n'omugurusi Mukuru wangye Bishop George babaine orushusho mbwenu mukyagumiizemu. Amiina. Abantu babaine orushusho. Kare nyakurira ow'enyima bwawe omugire oti yebare kwija akakyerere. Okemerera na Bruce n'abeeye. It's not a joke surely when you travel you need to be recognized. Imwe. Bishop George Katwesigye, mureeberezi wa kana w'obureeberezi bwa Wangye owaabatiize Bruce akagaruka akamutaho engaro naamushaba ngu abe niwe yaatubuurira obwire bw'okubagana ekigambo. Prose yakigamba gye ngu naaba yayeteguura gye akiijuka ngu ku arifa atarigaruka ashusha nk'owabirugamu mbwenu kandi noogira ota ahubwo bigiiremu kimwe ahabw'okuba ensi Ni obaire akuriire ebi, omwana we ku yaafiire yaabura eiguru obutembero. Kwonka omwami Sentaro Byamugisha akeemereraho nka chairman. Nanda kukusiima. Sentaro ori aha? Bruce noomanya ebintu bye mbwenu biri systematic we otabikigambire. Nanda kusiima Yusuf Kiranda ahabw'okucoordinatinga abanywani. Webare nyemerera Yusuf. You must. Thank you so much. Mbwenu mwaza kunshaba reka Professor Ezra ija otwakiire. Mbwenu mwahurira ebiragiro bampa eshaaha n'emwe natandika twatandika dakiika itaano nizo naaryaho. Nsaasire ngube mu kacuucu webare munonga. Nayemerera hanu nk'omuzaire ishe wa Bruce Ezekiel Baraba akari mukuru wanje atakiriho. Ari nyensigaireho kubakiira omu maziina ga famire nari g'eka yaitu. Mwanu basebo, mu bitinisa byanyu ni bingi, tinaza kugazuba kuba kubisa baza kubigarukamu, konka munyikirize, nyakire rere mwabere munonga. Kandi n'abekanisa boona boona bari aha, harimu na Archdeacon, mwabere munonga kukiriza omukoro kuba hanuya kandi n'ogureberera Mukama abongere emigisha mwabere munonga. Shenkuru wanje Buhazi ndarebaho yarataha kandi ataha nawe hariya. waffe. Kafulu mu kujjanjaba endwadde ez'ensusu zonna mu bato n'abakulu gamba ng'embalabe, obuwere, ebiguuna. Kyogero Herbal Soap ne Kyogero Herbal Jelly biri mu sayizi ez'enjawulo ennene n'entono. Bisangibwa mu maduuka gonna mu ggwanga. Kyogero ly'essuubi ly'ensusu zaffe. Mushaaha egi egumire. Bruce ekyakubaireho nakugire ngu nyowe tinyine ebigambo. Hariho ahu orahika ebigambo biremwe, bireme kumara. Mbwenu mwana wangye Ruhanga. Iwe n'abaana baawe n'omukyara waawe ndashaba ngu muhamire muri Ruhanga ahabw'okuba amagara nk'oku Bishop yagamba tituramanya ahu garagyendere. Owayesigire nyenkyakare n'erizooba wareeba okyari rimu osiime Ruhanga. Hariho ekicweka eki nashomire Basesalonika y'okubanza eshura ya katano orunyiriri rwa 19 ruragira ngu musiime Ruhanga oku murabe muri kwona, in all circumstances give thanks. Kigumire omu mwanya nk'ogu turi omu mwanya twemereire omu maisho ga Balamu ari omu shanduuko kusiima. Kwonka ka tusiime Ruhanga we ngu atubaasisa kumukyendekyeza. Hariho obu ndareebaga za bombu zirabaitira mu madesert mu marungu okwe Sudan na nkahe, mbwenu omanya ngu ebintu birabaasa kubi kwonka birabaasa kweyongyera kuba kubi kurenga n'oku ahu turi. Omu magara g'ensi egi hariho embeera erikutuhindura tukaba eki eki turi. Embeera egi erikuhindura amazooba, engyendo nari shi ebitebyo byaitu. Nambwenu omu mbeera egyo nituba nituronda ekintu eky'omutaano aha bindi na munonga ekintu ekirikubaasa kureetaho eky'okutangaaza.